Moro in ng'ato achiel ma inti ka neno video filim man an aluongo ni Never Truly. Abino kilok macek matidi ma tamoni be ka in ma iluongo ni Tia Chuli mabende pe iluongo aluonga kikendi Tia Chuli kome. Ing'eyo wan achuli to bao chwewa kideo deo mane tutwale no atiga loke gin mak iluongo ni miel. Miel achuli nyo we achuli ka moke ken ma ukoko iye. Ineno ket mano pinye bedo lively nyo bedo mano ko wati iye kede. Bende achuli ka moke ken emir ng'e ne achuli tie ket we achuli chi bineno achuli ki kome pogo bedo piny ka we achuli tika koko. Yana gwarre mano wo bul mano kok ke chamo kene ginyu kome kelo en kama leng'. Ma eni bende weka me wacho ni latin achuli achiel ma ineno tie unless ok kapod dongo adonga e town igeno mone tie ma kitimo kwe ma en pod tidi oweko kamoke ken ma en ochero iye wiye pe po ki gin ma kiluongo ni miel achuli nyo paro achuli. Mano e gin ma time ma ka in latin ma kinywoli ma pod itidi lonyodo ni gin ma gitimo ka yam achuli tika miel. Miel man mano miel bwala nyo miel no moke ken ma bul koko iye ba tutwale miel bwala. Miel eno ni bul mano ng'at ma goyo min bul mano oruako bul e kome bicause bul pe kigoyo ma gichiko piny. Goyo mano kiruako e kom dhano bende kiwaro kede e kind dhano. Eno ni bul eno ni latin mano pud kinywalo anywala minne cero kede yenyo kanyo lago bul eno ni ti iye icero yeko wi latin eno ni te bul kuman kitin wek. Eno ni kitimo wek diro maja kadi in icero ruak kwene nyo kadi de dongo yo romene ing'e wiyi kupo kete kwar mamigi an en meneno atie ni nyo an meneno atie neno achung' matek pale meneno ni deo eni ni weng korwenyo ata pien an bende gitimo koma mano pod atidi. Kara ma kitim miel kalo an ma pud ati lalal yeko wiya te bul mano bul tye ka koko ba itimo wang adek kuman enini idong kikwanyo gidugo chien ci dong imed kidongo. Eni kadi in icet ruak kwene wiyi pe wil kete kwar mamego. Eno ni atamo ni in ng'ato achiel myero ing'e. Pod abi medo kimi yuje mukene ma myero ing'e ka in iti ka achuli. Seche mokene ka inen in ng'at ma ong'oni wiyi wil lo nyo pe imaro achuli nyo pe imaro tekwaro ni chako kalio ni nen chalo in bul neni ni pe kichwalo kiruako wiyi tere kunu.